brother umthethile naye ngalanda imali that masiyeke yabo. So wena uzamgqibana useke sathetha into endapho ndiyazi bawusiyekile. Khona usho ngento ithethayo wena. Yeah, ndisho. Ngakubunginzilile kwawena. Hayi uthetha kanjani nami? Ningandenzela ubuntwana nina. Bubuntwana benifuna undenzela bona. Yesisi masinqobane ngapha yesibona la. Yesijike lapha sinqobane. Le into yenzeka ngoku asizivumela. Kanti kutheni ngathathi lamaholo lapha elokushini? Noma lo ubuleka ngithutha ngangasonqalo wasebenzisa nathi because asifuna risk awugqibe sibanjwe yapha. Kaloku nizawubanjwa because ibusiness yakho semthethweni. Okay, sana sana. Like into enzoyifaka kwi-drink yakhe ezokhaleze afe. Into engazojongisa ngabantu bethu. Baby, don't you think about igqibeleni lento izobackfire? Uzobuyela kuyo. Hayi baby, andikho-careless kangako. Kufuneke nenze shock lokuba izojonga kum yonke into. Hayi bondoda amadoda. Hayi kaloku xa ndibona wena kaloku ndiyayazi umzimba wami uvele waluleke njengoba ndiyayazi uzoba khona ishambe inanyana apha kuwe. Mfondini, ungathi usuka khona uzofuna ishampeni endlini. Kaloku beliba nguwe ongena nomngena endlini. Hayi kaloku ayo birthday le mfondini mabe khona umcimbi okhoyo bendiyazi uba nami lizoba khona ebeliphatha. Kwalapha endlini akusilwanga. Akotyala bamlawo lapho uzofika buhleli bulinde. Hayi thi awunondenzela lo. Ndoda. Khawutsho khona mfondini. Uthenwa lapha. Mfondini mani. Ndine 3 weeks yazi ndingasaya eSpani. Sathatha nje leave. Xoko iqinene. Oko ndiyacalculate yabona. Yazithenda. Isathetha ngento yethenda khawuchopha apha phansi mfondini. Awusenayo. Ngathi unendaba ezimnandi ke wena. Mfondini. Ngathi nizawutyeba mfondini soon. Ndaxelela ndifumane ithenda ye-65 million. 65 million? 65 million. Imagine into elula kanjani. Bathi bafuna amashiti aziquality nebed ezolasta up until 10 years. Umndelala kuyo. Imagine bra. Uyandazi musendiqela ama-150,000, 8,000. Ngoku ndithetha nge-millions ngo. Izoba ndimi isikhulu. Nova ngamnonke apha. Amashiti ibed qha 65 million. Ndaxelela. Unthatha kanjani? Chin, ndiqomba iyayazi kaloku into bendiqela ngodila ngazo nazo i-ceilings ne-board ne-asbestos zonke zonto. Ngoku ibed qha ziyiquality so. Okay, yazi intoni? Namhlanje usuka apha usuka khona mnganami. Uzonibona wafika wafuna ibhotini. Yazi akasewupha la 65 million. Uzonikhumbule kalo mnganami partnership. Mna ndenze wena. Beyipartner yami wena. That means business sami kaloku maziwe kaloku because yazazi nawe ayawunolunga kaloku uphathe izinto eziphathe. Yena khawutsho. Yintoni eyifunayo kulo mfana? Hayi bo sisifezi. Kaloku ndifumana imali phana. Imali? Hayi bo kunamuntu liceka libonakala bangafana nini na? Awuyazi wena sisifezi unemali la mntu. Hayi ngibona. Ungandilibali ke kwezobali. Asoze kaloku, asoze ayazi nje nawe. Hayi ngibona. Hayi bo sana sami. Thenga uqombile nje. Kwenzeka ntoni? Ngiqombanga. Hayi kungcono. Yabona usisifezi sawugqibile umsebenzi wakhe. Bona uyancomeka. So usukela namhlanje awutheki ibiza indlela zenu zomhambisa lo. Hayibo sana sami. Ewe kaloku ngaphandle baba umthanda. Hayi, bengingamthandi. Hayi. Ebemthanda. Ngalami nifika ngalo mfeni bhoja nami nikamana ezinwele zawo. Nikamana mntu abantu kumandi kuphansi phezulu intombi inxiba into eziveza izisu. Kumnandi kuyilanto. Hayi sisi. Enganxibanga into enenxa nje fresh qedi zolantuka. Ezoklina le. Hayi sisifezi icela ushiye torho. Yako. Hayibo sisifezi. Ngawutsho ke ngoku wena yintoni le undiphathele yona? Yintoni enja undizele nayo? Kabela ungathi kanti kuyo yonke lento enyenzayo. Uphumeze ulala apha. Baby. Ndingenza kanjani lo nto?
Nenza kanjani lento ucelele masibusuke niyenze lento. Konto ntemsebenzini nizawukhulula njani uba uphumezekala lapha? Baby, okay. I had mama mandizigulise ne. Ngimxelele uba ngengikwazi ukulala lapha endlini uma ndigula so ndamxelela uba ngizoya ku-late. So I want to leave. Sorry sister. Engingasebenzi ngesizwe. Uphefumula ndinuka apha. Okay. Zino lezi zami ezinuka apha. Kodwa baby into lezenu ziyafana mazinuka ngokufana zonke. Anifakelanga plate mina yiwivile. Akunuka uphefumula yami apha. Sisikwele. Cela sondele ukubona seba inyani uyithethayo kabele. Ndijonge. Uyabona? Xolo. Akwazi nonjonga. Hayi ngakahlekisi mosikazi uxolo. Baby, nyana angiyenzanga lento. Ngicela ungithembe. Angiyenzanga. Ndikholelwe yiphi kabele? Ndikholelwe yiphi? Baby angiyenzanga. Okay, qhubeka idala manje update. Kwenzeka nto? Ngiyaflame ngila 100,000 safuna ukuba. Baby, ngicela sike nje ngikancinci ukuthatha ngayo lento. Ngoba Until yenzeke. Masiye yabona ukuthi until asizoyenza thina. Imali izoza kuthi. Masiyeke yenzeke. Yabo? Baby. Okay, sondela. Coach. Unjani mama ezalile? Wow, right. Ebekwakubuza ke thana. Ebuza mna? Ebuza mna? Thena uzothuza. Ebekuzile ka. Wayefuna ukudla ngamanzi abilayo. Yes, intoni udisappointeka kangaka man? Bungathi kanti uzawuza lento esawuchitha kwi-stress order nje. Mfundi yo wesi nomnana ichere cute kanjani manje ntumbu nje enomhlophe mina kanye izitypes zami but angimazi disappoint am Sekumbethe. ifundini befuna umqala nge-threesome mntana Hayibo. befuna simphakanele kaloku uyayazi uba ngifuna kona wesiba esengiqisixelele uba namhlanje ngizocelebrate le 10 le ngingayifumani. Celebrate 10 ungekayifumani. Benzawuthini efondini ndiyayazi la tender yeyam leya and ngizayifumana na anytime. So khawutsho ke ngoku usawathanda mos amantshontsho. Uyandazi Fondini. Ngaloo mna ndingilokhetha semdala Fondini yabo. Uthi nxa ngizawurhula ityiphu ndibona uba hayi samsinda. Ufuna amantshontsho la semancinci. It's fine but ehlobo ibeka ngalo khona lo mntana ngizozama umfumane yabo. Yeah. And ensure lo mntana each and every time ngifona nasethi ngiyamdinga ukuba khona. And ensure uzoza man anytime. Yabo. Awuzame Fondini. Senzame yena mfondini man. Uzixelela ufuna uhamba ungazumanga tu. Hayi anokwazi uziyeka namhlanje afuna celebrate kaloku. Yeah. Sithando sam. Olambanga. Ndilambanga. Okay, ufunde kumisela amanzi inza kumasato sam. Hayi andifuni. Oh, okay. Utheni namhlanje wangikhuthalela kangaka? Kalo sithando sam, uyakhumbula ndikuxelela into yokubana ezinye izinto ekuhambeni kwexesha siyasithandana ziye ngokwenzeka ngithi. So, indlela ndikhathalele ngayo namhlanje, indlela ndikuthanda ngayo, tethethe ubana it's one of those days yokuba ndikuthande kakhulu, uyabona? So, bebendikuphethele i-surprise, cela ucimele ke. Tada! Orange, nge-orange. Sithando sam, ayibona. Like i-orange ye-love lena ndikunika ngothando lwam lonke. Hayi bo. Kodwa ibe yi-orange. Hayi sithando sam, ndicela utye ke. Hayi bo baby. Okay, ungayisusa le ndawo lena. Ungayisusa le ndawo. But sithando sam, ungayitya bo. Mose njengoba ungekho right and then
ufuneka uqala uhile kule nto le fever ezandifuna zikufumana suba saxabula ungaluma. Baby suluma kayi-1 itye lonke. Ungahlala phansi ke. Okay. Ebona ke baby. Njengoba bezamile ukusohlukanisa oosister bakho beza nezinye imate apha but siyivumelanga loo nto nithi ngene ethandweni lethu. So I was thinking ubana sipainte apha endlini njengesithandana. So wena baby uthanda aphi color? Yabona ngithanda red. Oh, red. I feel like I'm daydreaming. Kwikoma for Thando. Iyazi nantanda ba thanda white. So red and white. So ithumo sayazi ba nge-14 kaFebruary yivalaza le. So sena sami yonke le ndlu lena ngapenda ngekhala zethu koThando uyabona? Baby. Wenza nani ngoku? Sena sami right? Uyasizo. Hayi man. Ingayinto mhlawumbe ubukhe wayitya wena. Kaloku uthe uhluthi kumbe nifuna ukwenzela into yotya. Utye ntoni? Baby, all right? Thanda sami. Baby, right? Ndiphathile amanzi. Baby. Baby. Ana. So i-price ise-1 mase. Ukunditshintshile ise-price eyi-1. So ayimandele dressa. Ngimanzi into zami nje ezo. Cousin. Hayi sengxama. Sengxamela. Yabona le nto engxameleyo sayifumanayo ke by Romania ndive. Andikubizela umntakwethu. Kusethi. Yeah man. Kavele man. Product yethu yayibona mifikile. Look at you. Jonga mama. Ngisema ngifethu. Umthatha apho nje. Yabona bendokuxelelele lenza kuphathela amantshontswana right. Jonga mamela man. Kukho nje into encinci efuna uyithetha nawe yabo. Andimind ukubhatala extra. Uyamind uba senze video. Hayi ndiyacela ngicela ungayenzi video. Jonga mamela. Yabona le video ndizoyi-3. Andizoba comfortable xa kwenza ivideo. Awume ngevideo Fondini kuzawuqala mna ndithi. Okay, it's fine. So ngamgqibile mna nafuna nibe nihlamba nami ngalo. Hayi Fondini ngome kancinci wena. Sure. Hayi bo seniredi nonke ngo. Ngicela ke ufuneke sikhangele omnye umuntu ozosinceda because uyahlanyela uphambene umuntu ozosicela ba simnike thina u70% wethu kodwa i-business plan ize nathi. Hey ke kanjani ukiwarile bana sizamfumana njani umuntu ngibala ukuthi sinomsebenzi. Shoma ndiyazi zinzi nami but sizokhangela manzinzi indlela esinokwenza ngayo umuntu andiyazi ndisike na confuse nami andiyazi sikwenza njani. Nozifuna ngiconfused kwana but ke kumele umbuzo wamsamile mfuni le mali siyenza njani. Guys, I think mna ndinazo ichomi dala sikhalela uyothengisa eParklands.
Ungenaphi wena kuyo yonke le ndisiyithethayo? Utheni ufuna ukuxelela umama wakho ukuba besithetha ngantoni? Guys, umama uhlele yazi nje yoba nina niyafeba. So nothing special. Akho nto akarhalela uyazi ngani. Ufuna umxelela nalo umfebe osithetha ngawo na ke ngoku. Yabo uthetha into zethu kukhona wena apha endlini nazizathe kanjani? Kathi ke ngithule qhubekani nento yenu. Okay friend, I think ndinalicebo and ucebo lingasebenza. How about shoot a video, yeah? And then lo videos sayithrendisa sizifake kwezi sites zeporn. Simarketing ngayo public guide. Ke ngoku kwevideo nizoba ngubani nabani? I don't mind it now yenza. I don't mind as long as bazizawufumana clients, sifumane le mali siyidinga efondini. Ke sanezinzi. Yayazi ba theni nomfana wami enganifuni le nto yonke. Ukuthini? Ngicela ukusenza lokwathitha ngento dibense noba ufuna sibe nomntana. Lo, uthinga kwena. Hayi, uphambene. Uphambene Xa yazi. ngenza umntana le-age kuyo. Zincinci kangaka ngalo mntana, especially naye eThomi. Hayi ndaqonda uba ndamxelela mna nomntana zawuzula lina besithubeni mna ndazama nini ipati lehi Zoyanine legoso yanjani? sayanine ipati leyo njengisa ukhangela nje namadoda ninesise esikhulu ngoba ndisebenzina amabele amakhulu ngokawileyo ndithi noma sendikhulile indoda ndiqombasana ndinentloni kaloku ngokamabele athi sendiqonda hayi bo akho nto ndizonifuna atshomi because kaloku khalmoya asana qonayo. How was your trip? Chomi, the trip was. All right. It was great. It was awesome. Balisa kaloku. Mela Chomi. Ukhona ekhaya. Ebotho phethe. Bazodinga Phethe phi apha? Lokho is Aram, Jesus. Ne? I'm sure ngesana busimanage le. Ndikwazile uzimanager. Zoyithu usimanage apha. Bani? Cindy kya. Chom, okay. And then you're going to send the mother so did you try and price them over price actually? Obvious, Chomi. Obvious. It was a double drop. Because when you double, they have One manager. Bani. Cindy, you're such a bitch, man. But Chomi kuyo yonke lento, I think I can be able ukuyenzilandeni. Don't deposit amagama. Ne? Medication. That's true ndicinga ke sana. Wangavesike unansike uye kayi-1. Like xa iseyiphelele imali uye kumama wakho. Njani Chomi uyazi njani kwazi uphatha kakuhle imali njengamna? It's this bitch. Bani lo? Thandiswa. No, eh? Ne? Oh. Hello. Check your page upon up. Let me quickly search upon up. I don't think you want to say this. I don't think you want to say this. Intoni? Shit. I know, Diaz. Yebo kwenza bani? Baby, ngicela ukuza una time apha ku. Hallo. Yo. Ndiyabuza kaloku kwenza bani? Uxolo manje ukustressa manje. Xa lo mntwana bethe ngalamaxesha. Fama yonke into yenzeka ngalamaxesha but ingoba akabuyeli kum akapick up i-call zam andazi ukuthi mandithini. Sohlala apha endlini sihlalele. Gqibela singena amapolisa. Amapolisa awazukwazi kaloku. Baby gqibele nento inokhupha umphefumulo wonke. Azokwazi amapolisa. What do you mean bawuzukwazi?
andingendawo kwakube namapolisa phakathi ndiyazikhupha andizokwazi uba involve ndibanjwe mna andizokwazi ubanjwe. Baby mna kuyo yonke lento ndithi uyathanda ndithi uzofa nam like pekathi kujikaphi so ufuna uceba uzondilahla kuyo yonke lento ndibanjwe ndizokwazi mamama uthini ndibanjwe bawuthini abazali bam ndibanjwe kabe asoze kaloku simple hayi kaloku isimple manjalo into esithi ukuthi wena noba ingapasa le mali into esithi ukuthi ndiyakhata kuyo yonke le 100,000 andikwazi njani sehle ndiyazi nosingaleneneni sona ngikhatha njani azokhata sisiko awusebenzisani namusi noba kufuneke ndiye emapoliseni nalokho zakhona uyephi baby no jonga baby jonga ne simple yonke lento ayidingi uba makuye emapoliseni okwenziwa into ne isimple sisolve sithini ne jonga mna ngizobona icebo layo yonke yabo thank you wena relaxa ngizobona ke manje kwenza kanjani ngizobona manje ngithetha nabani ndibanisa ntoni understand so le ndaba yamapolisa into engakulingi uyifake yandithembisa ndiyakuthembisa Asi la mfana usenze vile wandithi dwadla njengebhombo nebusweni ba yena ufuna ungitshata. Axelela uthi yena ufuna ungitshata ufuna udamba umfazi wakhe. Nje mina ndavele naqonda hayi ndiyaraka. Ethi mna ngaka like kawujanga ibhitshene le mini izofaka iring senzo. Nje mina ndiye la type yoma bandibe ngumakoti nje ayibona. Kufanele ngicinge nginomadaki brand unduza thwele ketchemia mna Jinaye ketchemia hayi dibani hayi userious umjitanga lento ethi uthi kaloku my F njengomfazi wakhe ku-business trip uthi akafuni uba makabasabuya ufuna umenzelieleke enqa angabi sakwazi ubuye lapha ilekesazapha hayi Jumi akacumbulele kumedi yamswayise emakini unina guys asowesho umfazi wakhe ayazi yonke lento kesani beke umuntu oyaziyo azoyomxelela uzuyeke manje ujola ngamadoda achatileyo. Jumi back to lando besithetha apha phambili. How about izibuyele kulamjita man thapelo Jumi simgoqe kwezimanje zokwazi ushuta le video naye. Jumi la raka yendoda yakho sisiyathanda icengwa lanto Jumi asina choice but nyenzelekile because ifuna le mali egqibeleni. Jumi not like again ndizama anything serious naye plus asikwamjita unehlele nepencil nakati. So hayi guys intoni pencil 10 mthunta nabantu nepencil Jumi uyathanda lento yakwena. hayi manje uthi pencil itheni Jumi laqala unepencil but Jumi anayiphikise le ngithetha yena because ngalamini leli nayo ubusuku bonke pha but zange uncine zange ngivakale nixi ungiyahleka qha so ipensili pha kuye lesithonga nje ihleli nje ubusuku bonke ngiyahleka guys anihambe notice lamanyala wenu ngapha sitting room ima wo wena ubizwe mbana ekamereni because bona uhlala ekamereni namama hayi ke nam ndilapha Jumi uthi ipensili itheni manje ngithanda mna le ndaba yepensili no because ungiqala kakubi ngoku hayi ungiqala kakubi shit lens lay shit multiply by rubbish I think imnisithembane yami njombambisa cause udibuzile ba okay ngenza ivideo ngiyacela ngizokupheya extra money Usini sokucela ivideo Jumi lo muntu njombambisa hayi umbambisa njani uzambambisa njani irongo kwalento Ndizawuthini? azokwazi uyombambisa una 16 ngoku ungena kwi-prostitution azokwazi uyombambisa kwasenantsikeni uyothi uyoyenza iphunansi case i-police station uzojikisa okanye uzibizela nje ijuvenile ndizawuthini ke ndizawuthini because amandazi uzawuthini ke Jom iza neplanning ke mamela ezintoni mamela Jom sizahamba sekuye simcele mama kasuse la video phaa kula site ngePornhub izo nje if akafuni azokwazi if akafuni ezintoni asizohamba ngayisusanga la video kula site yena ntsike iPornhub asizohamba Jom so into sizayenza mamela calm down Jom mamela ndijonge into sizayenza saya neparklands so mcela ayisuse la video kwiPornhub masambi Jom hayi ke guys apha kwama kunywa kanje ngenyawo benzocela ngihlale phansi Kabelo yitsho lento uthe i-agent usimisele yona
usibizele ntoni apha kanti? Ngicela ndlele phansi. At least respect. Ish. Nazi bona ngiqala ndibheke kanjani yonke le nto guys. Ukuqala ngithemba. Ungasithemba Kabelo, utsho le nto sibizele yona, ungasithemba. Benisazi indaba kaPhumla nala ntothana mana yamdala. Hey, Kabelo. Usicela ubhanqa wena man. Yena fama ithetha wena utheni phambili? Guys, ubhanqa wena apha intoni nga? Akhawo menze umhlele phansi ta. No need bamakuliwe. Ngicela uhlele phansi ngicela. Limaza man wena. Ta, no need bamasilwe ngoku. Bengifuna ukwazi ba bekwayo manixelela ngendaba yemali lokuba uzombulala for imali enga-100,000. Intshana ngithethayo asazange ukuthi benophuza. Why usixelela Kabelo? No like benayo enye indlela. If benisazi apha hlala khona la mntu ngendiphaya ngoku. Ngendiphaya nami. Bengenayo indlela benzokwenza ntoni guys? Keep it. Ndenzile yonke plan, but I don't think ndenze right. I don't feel good ngayo yonke lento. Phumza. Khange uthethe into nge-100,000 kwenza ngantoni? Khange uthethe into ngamali. Nilapha nani? Silapha Phumza. Bachazele KB. Bengenayo enye indlela. Bengenatsho sibeniwalithi ngawe. Sizothini ke ngobantwini? Fanele sibone icebo ngayo yonke into. But ekugqibeleni asinayijeni. Like a conky.